Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. D pẽgda Wẽnnaam ya sẽn ket n yɩlem ne n kõt pʋʋsgo la albark n kõt nabiyaam wagle Mohamad alayhi salatu wassalam, yẽ ne zak rãmb la a sahabse la ned woo ned sẽn wa n lalla. Wãnde loogr poore d ma biig n kot vẽenem tɩ wa neb sã n naag taab n wẽ tɛɛm koom ka be yãmb be wala zĩig ning koom sẽn ka ye la yãmb fãa gil wẽ tɛɛm rĩnga yãmb tõe n lagma taab n pʋʋs bɩ yaa tɩ la tɩ yãmb pʋʋs toor-toore. Lekr sẽn be beene, alhamdulillah, yẽ yaa bũmb ning sẽn sakre, yẽ yaa bũmb ning sẽn sakre tɩ d mim tɩ tɛɛmã wẽebo a yaa bũmb ning sẽn yaa rãmplaasa n lis raoongã sẽn yʋls n kõ yam ninga. Koom sãn ka wa be yãmba maa koomã beeme la sãn utiliser na n yɩ sabab n yãng zu-leese a tõeeme n wa tʋg n wẽ tɛɛmã tɩ alqur'ana Wẽnnaam goma tɛɛmã yelle fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Wẽnnaam yet yãmb sã wa tɩ ka mi koome, koom ka be maa koom beem la a tʋʋmã yaa toogo, b yeelame tɩ wakat kãngã yãmb na n toglame n we tʋm sẽn yaa yɩlgemde t'a rãmplaas koomã zĩng zem tɩ yaa gɛna b maan tɩ yaa koom yõkre n yaool n kɩs wala farila la yɩlgr tũudum fãa gilli. Donc yãmb sã n wẽ tɛɛmã n same a sẽn tõog n rãmplaas koomã zĩig n sa wa yãmb tõe n lagma taab n pʋʋse, tõe n lagma taab n pʋʋsa gɩlgr ka be. D ma biiga sẽn sokra b bee bʋʋm tõnd sãn kẽng wala fiql malikiya wa d na yaam tɩ bãmb goma beene n wilgi tɩ ned sẽn wẽ tɛɛm pa tõe n lagem taab n pʋʋse. Neb sã n wẽ tɛɛm tɩ pa tõe n lagem taab n pʋʋse, yusallawna furada furada, yusalluna furada furada, pʋʋsda yembre yembre. Lakin ko-kãngã yaa mazhaba koeese sẽn be be n dat gʋʋb n dat manegr kɔa. Donc mazhab al-malikiya wa yɛl n be be tɩ bãngdbã wilgame da ka maneg ye wa illa hadith rãmb waame sahabsã sãnda meng sẽn yõ koom tɩ bãmb limamã meng wẽ tɛɛm n pʋʋs bãmba ne bãmb sẽn yõ koomã meng bãmb limamã meng wẽ tɛɛm n pʋʋs bãmba. Tõnd sã n mikame tɩ yaa boto n sa bɩ d bãnge yãmb sãn da wẽ tɛɛm wo, sãn da yõga koom wo, y fãa gill n yõ koomã wo, y fãa gill n wẽ tɛɛmã wo, yãmb mikame tɩ tɛɛmã wẽ b tall la tikr n tara sabab tɩ maneg y tõe n naaga taab n pʋʋs. Bala bõe yĩnga a reega koomã zĩig wa sẽn tõg n deeg koomã zĩig tɩ yaa Wẽnd n kõ sora tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam n tʋma wã bɩ d bãng tɩ yẽ bũmb ning sẽn sakde, yẽ bũmb ning sẽn sakre a gɩlgr ka bee pʋgẽ ye. Mazhaba pʋgẽ me d ket n yɩta wakat fãa yel wo yel sẽn wa n be mazhaba zem tɩ yaa malikiya wo, yaa shafiiya wo, yaa hanafiya wo, yaa hanabila wo, yel wo yel sẽn wa n be mazhaba pʋga n pa fõng ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam haditha wakat kãngã a moẽmbe yeelame tɩ b basa tɩ yẽ ka bãmb tʋʋmde, yẽ ka bãmb tʋlsem b nilga pãng ka ka bãmb me raab la rẽ ye. Donc sã n mikame tɩ yaa boto yaa neb goama ka mazhaba rãmb menga goama la woto d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna fasemdo Wẽnna kõd yib zĩiga. Wallahu taala alam.